Hello, nandang jana mo. Sentang Student Fellowship India SSFI din ko tinintay na. Kaya magamin sa development farm kasi IFA University Bachelor of Business Administration at ang nilmi kasi SSFI 2024-2025 academic year September ni Hailia India ram chung umi sentang sangat siya ito na in official din conduct dear Higan dir na he boy palang friend na from in kung kadatling chang a big in SSFI at dir na he in the India ram chung umi sentang sangat siya na pakat pele na thasin kan nei ko na nga jun chat ni kan tanja na kat kini bom chali kini duty ko na nga chulong slowin university lesson ha se theology lesson ha se sen kai du min han cha kan sikho tok kan bom chan ko na nga tero chadin ibuhi kan dir mi arak se India ram chung umi sentang sangat siya na he atu dia he na umi member he zale songa tukan se India ram chung state ang mangjewa kan mangjew na zale songa chunga minung som tum he secular like I kan se zale hol he theology like I kan se kaniton ko nak big fellowship kan ko nak big he Delhi se sangat siya tam big ne kan nak se kan kai mak cho Nagaland New Delhi Kerala le Bangalore na hen se 2024-25 academic year abai khat na president kan jon dak to he slide ko update dinaw ba se abai dinak 2025-26 president kan jon dak to he slide ban chunje hausen ase Indiaram chunga sen kai mi sen thang sang chana ni hin pakhat cheu ni hin kan sikho to in pachian ram le kulrampi abig in kan ma sen thang kan ni phunne kan ramcha kan sikho to kan cheu in azom mi kan se din ha churama chun khacham na kan se tha jang pa na in se na kan bom chan nak lai kan som ha SSFI ni official in page na chulchang nak le thongthan naga ban ni ha jo SSFI website Facebook page le Gmail na yan se SSFI jo koram lai mi sana se kadang nang mi ha jong ne indiram chunga secular lesson ha se theology lesson se chon na du sen kan du achun pele kho kan se nan pele kho na han ja phone in se Gmail in se WhatsApp in se Messenger in se pele kho kan se nam ma bom chandinga SSFI ni ready din kan tum tangkal ni kha thong kan ni thana nan dilap chunga longam na kan bi kan ne kalom